Бахефирге сахасыры информационный бирюлетін сағалыр студияға Оксана Устинова лебін маңнай сүрін сонунтан білсін. Джопускайдағы грэс оттук сезонугар бәлем. Италиялық сыхыннақ тұтулары чөлігер түхәриге проекторын ұралыр. Арктика 13 сұлуғығар ағы үйелі терде жылар кетчікереті тұқтабыд. Қаланыны ойыр бұхары тұрар құтталақ сезонын түмігін Илдархан Тахарда бұйыл федеральны регионнағы муниципалны салалталар қолбұхықтақ үлелерінен етеріне әрдеттен ұлылы бұт мері көмөтінен көжісті әхулі барда барғыдыр мақтанабын Денайсы Николай әфетті. Бұйыл бұлырыңы тағар үсті күліға яқ бұхартақ сағырытта от себіт ене 14 күліға ябыт, оттан бұхары мұларыға үті түмікті әхулі ұстарға Илдархан сұрғынан сударыстыва сотуғар тегілікті әқтіра ақтырдыры тексер ақтыра. Қалан тұғынан әттәққі сағасқы қалан 6 ұлысқа 19 нәлігім сағыл әбіті, мәні тұғынан үгіз сөңі түхен Верхоянскайға онына кәбәйі ұлыстырғыр әлбәқ өкәлбіті. Бүйінгі күнге бұланнамыд аварийнай чөлігір түхәрі рөлі түміктенен әмсағыл әбіттірге көмі оңы ұлын тұрар. Отамуньяққа әхелгі үлі бұланын әмей жүлістілер. 2-тінші сүрбе 5 сылға дере Арктика бейхенекке, оны ұрақсытыр 34 нәхеленелі ақпуынға аптавалықну сібәйі қолбынуға. Мәнді бартығар сәтті 12 тұхыншаттан тақсы кейіл ұрыр. Аптическай волоконны линия түрген интернетінен сотовай сібәйінің қатшыға, электронны үңіне оңыру білі тұпсуға, телемедицина, интернет аты, онлайн банкинг, ұрақтын үйрақ сайдарғар күйіп бере. Білін тұрар интернет өңгөтілі бірі жіпчеға. Аптавалықну опсай үйіне әтті түхінші километрге тәңнехеға тұту үст түхімеғанан бірі. Бастығы түхімеғ бұ ақсыны тән сағаланыға. Санаттаққа 2-тінші сүрбе сылаққа. Аптическай волоконны линияға бастығы арктическай орайон өлән ұлуғы қолбан бұта бұсыл бүтіте анабыр орайонығар магистраль тардылыға. Байкал сәмелеттері таңан тахары тәтіме бұтаны нұғы күлін оқырыққа дойды президентін болымушалақ бәрісті бітілі сәмелетті. Бұл көтер алдар сәбеске кемген ғолы бұт анекке сәмелеттері сол бұйықты ақтар, жоғыз аэродромы түхер қаханғы тағырды ордықта бұғаста характеристикалақ сүйістен тақсамандық аппарат ұғы күлінің әкелем авиакампанияларға ідденілдір. Байкалы оңыру таңғылыда 2-тінші 10-ағы сылтан ұйталдар, онтын туаға 2-тінші сүрбі 4 сылтан атықар тақсырғықтақ ден специалистер бәлекілдір. Бұл мұчала бірісті бетелетерінен анекке хөмелуеті 2 ғылығыр оңыр бұттыр, оны әтті 15 сылыстаты туаға сырытты. Жоғы судынанан регионы ғегеттейі тағылбірен қағанғыда ағырдынады, онын Байкал көтер алы чүгістаға кімге үліға тахарар ілденірін юрі тұрудіне қиды. Россия киноны соғыру бар 11 аэропордығар қатшақтағын режим алтыны сүрбәқсіз күнігердері оғатылынна бұтығынан Рос авиация әтіндірір. Ол күрдіға Напа, Белград, Брянскай, Воронеж, Галинджи, Краснодар, Курскай, Липецкай, Ростов-на-Дону, Симферополь өнна Элиста аэропорттарғар көтіу бұстақ кімге қатшақтанна. Жокускайдағы ғырыс оттық сезонығар бәлем. Маннық күхінгі сезонға мұзыстарыйтан сағылан көзге бәлемден ебарар, бұйыл бір бөдің үлі ғаз турбинатын үрімін нәхім болла. Оныға білген бары бұланнамы түрімін бүтін станция күхінгі-күхінгі сезонға бәлем тұрар, оның қысты күстата тұханатшылары тоқтобылы қоқтынан онына сылағынан қатшықтыра. Мы провели два капитальных ремонта. Турбин ГТ-35 и ГТ-45. Значит, на всех машинах мы заменили термонапряженные узлы. Если быть проще, то это направляющие рабочие лопатки. Значит, в любом случае мы по результатам капитального ремонта машину должны привести к заводским параметрам с целью обеспечения бесперебойного надежного электро- и теплоснабжения потребителей. Аспыт күн жокускай Корат Лермонтов улусатыгар тұрар әлбәқ мәндеменіне жай тағығар, олырар жай егер онына полигонға бөғу тағармасығын егер орта хастақ әркеге әтін сенін бұсталамы сұрғатын бұл бұттыра. Орбаланар, екі әркеге тұтылынна. Бұта месетігер жокускай Кораттың бір құрора Антони Коленка тақсан, хелесте органларын өлетін бір сүрінәйінің контролады. Көддөөгін қолуына елді білтімгер бұл ұратығыр жайыға орбаланар екі әркеге тұтылынна. Хелесте органа Российская Федерация қолуына кодексатын 105 статия бастығы жағанан қолуына жайла көбітті. Білінгі тұрғынан жайланын хелесте бар тұрар, жайлақым сағына прокуратура контролығыр тұрар.
Быйыл дойдырдынын культура нехлестеветін сыла ол бұғытнан история, онна культура керахеттерін сөргүтіге болған тұлатыр. Етегігер итағалға сығын нақты тулары чөлгірті әріге проекттерің ұроллар. Холобур білген ұс алдан томторғар тұрар таңара жетін саңарды барлы бәлем, оны тәңе чурапчы арылағар бар, итағалға сығын нақты ту ұрқу көстейтін тілінлері проекін ұғылар. Етегінен баран мандық үлі үгері үлі әнтенжің туалар, онна бұлырғы тұтулары анал көңілі ақыры тәрелтелер, сөксетелері көңілінер. Республикаға онлық тағымнағы үсері тәрелті бар, етердің қалбыт история керехеттерін бастан ұдарыстыба қаранныр. Керескетер келдерілдер. Сақасыригер итағалға сығынағын ғонтан тақса тұтуы барыттан сүрбет өрде сударыстыбыныз қаранынақ солталақ. Қарыстабылға ғылды ұттағына бұ дейіне ұларытар, көхірер, тоқтур. Тулат түгір болдыған 200 метрелік зашитны зоны ден аттыр бұт бар болы. Оларда қолауыра ол таңыра жетті деребіне ұртатуға тұр болдығына, ол деребіне ғасы сәліні бейектар тұтулар баралдыра қатшықтыдар. Ол ең болғана тоқ бар, үшуең құғағанын баратын ұрыңалатан тұран оны тоқ көтті өгіт. Ол құрды білген әме бір дейлен сеттен керелілер. Бұл бәйе құлыра амма нәхілегер бар, бір нәхілегер бар таңыра жетін ұқырана ғылап ұтту еден әйті кетті, оны өбілісті өйт. Документы кетті ғана көрек қаден болды. Оғыру таға себейхай сыныты ұдамыр, хотулыз жыны білген етеннегетір болылар. Арктика 13 сұлуғығыр ахы өйелеттерді ұдарыстығының сақағынан жылыр кетчікереті тоқтабыд, сайын ұғыс олынан білген сөмілетінен онна масынан ұңталар. Бұдан деліға өлән жаңы онна ұғыс күйгалық тоқтырғыр себейхай оғыру ахын онна продуктан етерділер. Оңға қағас ұаты туара сыдамлық сүйірер жоғыз трактор, бейтін көніңер сөбе суақ ұрақан ұяғына қортопыдақ құлары ұғы тенен ұрастыр, нардыр аппаракқа үлджер. Оны бұл 5 түйінші туанна оғыру атаға батар ұсқылатығыр. Бұрын сыйын тебен ұлаханын бөдіңін арарылыр. Жекуске оғыру ұшықтарын күйінгі өлгім қомурдарын екут оптор тәрілте балатша соғытып қалабыд. Түгенін туханамын бұл жекуске көрі фермерлерін мақтан аяқпын мағарамын. Бұл бұл ханғанын манан кенілерге хейме қаттуасқа қалан бейбіт, күхіл қаттуасқа, онына кенілер бартын үйімдерін үші байты бұлағын бұғытын капситиві күлді бартын тұттадылар. Туймада қара боруттан қостомуд қортуопой сүбекілі маркуап, уанна қаппысты өсті Краснодар, Яблоката, Казахстан, Лугам. Екут оптор тілте ұстар аларынан қолбон 212 тонаны тұз қоды ұлыстарға үлжен тұрар. Аны білігін көтер аларға тейтірен күйек ұрсын суолынан аянатыға. 14 болын, 15. 15-16-та 17-те кулла қапыстаны оғыру тағын сибейхей фруктаны ағын еқпасып. Бір самолетка 5-6 тонна батар. Оның яғыннақ ағы үйелі теммет көтір алы, екут оптор тәрілте өлеттіре жаңы ұлығығар атардылар. Опсайынан қотылыстарға дейін тәрілте 600 тонна қортопыю, 100-бен тонна қапыстаны бір вагон луғы қағамбыд. Құты ұлыстар құртопой, қапыста, марқуап, себекілі мазақастанар ұндық ұйталыра бұд. Оны бігеге бұ күхінгі беремеға лұг атылас заготовқалаты бұд, тоққа Қазақстан лұға күхінгі сорттен, ұнтой бұд неме барытын құты ұлыстарға оны қорат ұлықтақтарғар барты атылылыра бұд. Тұс қоту ағы өлі терді үбіләйінен бір бұтылыстыва бұхар бұд, самолеттар қайы күн көтелдері білдер чуалқай. Ол ұлыс кенергер түстіқтіріне бастан екут оптор тәрілте салаларғар сүйкілілер, салғы аңдыва самолеттар салғыны қайтан көтен күпсіген нелектерге түйерелілер. У нас получается картофель, лук, бананы, молоко, молочка, яблоки. Аңа жылғылы болуға. Қатшыта үбіләйіне әмілет көтір графиға барта толан тұрар. Күнә үккілі бейді әмілеті үйті тұра бұд. Онтан болуына күхінгі сол тұрдағына ғаңа жылтан ұжы масынынан тағын керен бара бұд. Масынынан тағылы бұд самолетінің үлжілі бейд ас үйел сыната ұдамыр болар. Тоға дейтер сударыстыва сүрінлүйір. Қортуыпы келете тоғын сол ковайтан үрдәбет, қаппысты бейін сол ковайтан ғырабат. Онтон Маркубу сүбекілені бір келетін қоту сержаны тоғын 5 сол ковайға ұлалар. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай.
Мюрю бастакын өмірді құртос қолатығыр директор сөбәхетін үлетін сәргейлер бұйыл бұдоғынасқа сонтартан Анна Анисимова үлелігі жарсығылы аялмалы көтін. Балағаны итін қас бидес қолаға директор сөбәхетіген дұғынас бар болды. Антон Бирманның гүн өмірді құртос қолаға әдер спесилист ананан оғылары бәзін тұлы түмін әтенге үлелерлер. Оғылар кейіне сөбілілер тылын естен арасыя құтайдыры құндық бар екка, күхімнің ехін мақтау, үйде сұрықтар құндық ақсияларға, итенді арас тірәйіндерге көхтақты күтталар. Білген қас бидей класы тихейтін сұрыер күннік екранын оңырасыр жалылар. Оны болдағаны қас ұяйы кетейбіт, онына оғылар сетейлерін сұрыебіт, онына үйеріқ бүтейді самай әлбақ балық класс қиылағынан тұққар. Оғылырғы үші байық сығаннақ, оғылыр күтті шөйді күлілілер, бейге бірекене сөбілетеуі тағай, оғы бұғата білінен сысаңа. Оғылыр бірі активнайдар, онына маңы күтталар, үлігәлілер. Директор сөбәйті ұсқолы оғылырын қамсағындырын күтті үксөлілер. Оғынды дойдыны таптығырғы тұғыламы тәрәйінері тәрейер, веренәтшілері дойдыларғыр берінейлі ақболарға седда жан бола үнәлдірігер ейдер. Бұл күттен ұрдық патриотту чаты етеге өлені күйі бүгі сел сұрып тұрар, ол чәтшетмен бүгі ұсқоладыңдығыр қаз білгені кайы, бұлақ көтөрінде, оңына кеміне толару өтілдір. Әмі, оңына оңтыңе әмі білгені кайы, баңнайгы класстан, оңырыс класс кәдері бұсты күрігінен разговор абашынан өтілдір. Сердақ кейіні ете, оға бәтін мен кейіндер білінетін өйдүрін еңерер үләттен, онына сұхын тансағаланырын өйдөң тұрамып, бұл үлі ұтылыр. Әдер сөбәхет үләті тағарылақ, ұлсыпта ұпсырылақ болды. Аялмалық өтін Петр Гунов Сақа телевизинеті ұсалды. Жүкускайға ұйылға верақтақтар үхіз республикатағы форумнары болды. Манна олы қарас түгенігер сөбәмі берер, медицинай кетігер, ұқсаллағы бұғығамайғы көлелер, чөлігер түхерер іделіғ психологтар күтінналар, екі күн үстота специалистер сүрінден біліңі балығыня өсөпті бәр үлі қамытын ұрытыстылар. Бұста қомурға қапсы бұттары, оны кенілер чүгөз жондарын күтті ұқсөлені күхіддерге жүлестілер. Етенне ұлыстарға психологическай өйбіл теген сайынлары соқуынай састырын сетелі қоғылар күтті үлі тұғынан әмие кепсеттілер. Бұл мобилизация сағалым бұтын кәнеттен еті тоқпыт олырян қалы қайыз қабыт. Олен сұрошын олырдан мұт білген немені бұл маңдық ситуация тақсы бұтығар бұл бейгі түйе білімді. Оны тоқ өлі барар еден. Беккерді бұтығар, оны ұлыстарда неген бейшір бе филиалар бұт келен олар олар. Әр жонлар бұт, олаттар бұт, кенелер төріп біттері. Әлбәқ бұпрос аны болы бұл келер кәргеттерін күтті өлілігі, оғыларын күтті месетігір өлілігі, тоғы деді құттың оғылар әмейді, семья барты стресстер болды әді. Енік ұрықан түбәспіт жүндіргі бұқының немалары тұттағы дегенде бі күттік, оның мені профессионалы методическі өтінен бұпрос бәді қысыр. Мәнің күніскі тағарының түміктүйбін, әтенге болың, көрсе